Friends, norokni bagwi tournament tuma norok jotono baksa register khaikha, baksa register khaliya na he da. Ge main kok hwnkhe o hai si do, tournament cancel khaijak sinai. Tournament cancel wngya do, ge baksa borok ano puila video nugwi no joljak tongkha na. Ge hai nong sa mane norok bai kisa prank khaikha ta do. Hingke tournament bagwi kwbangma borok register khaikha, hingke nokno tabuk masa masa khe mung phunukgano, mung saklai do sab sabo, mane only team ni bumung sini sanai, mane bong team ni bumung, hingke tabuk norok nong team ni bumung khna khe norok o sini team register wngkha hinwi norok sai mansinai, hai hinwi no. Hingke tini o live khaima lakha tamni hingke network issue, agwi hingke nongni team ni bumung rok saklainai, hingke khwnao post khairnai, hingke CS o norok saimana baksa vector rok tunai he da, grenade khitanai abo hai rok rules kwrwi, hingke kisa rules swnamjak tongo, hingke CS o point bai je point kwbang bono winner wngnai, hingke point bai naijaknai te do, hingke sini bwskango tongo team naraknai, mane list number 1 ta ni, hingke chwng nakha I am back, I am back team, bongni group borok eko ek number o, mane khe ek number o phano sabo team bai sabo team abo chwng decide khaiya kho, abo chwng public khaiya kho ta do, nongno public khairnai. Hingke second o tongo Thutung, Thutung hwnwi Thutung team. Hingke third o tongo PG group, PG group do, hingke norok je sab sabni team norok khwnai tongkha na, hingke ang saklai thanai do, hingke tei four o tongo Bokhorok, Bokhorok team, hingke five number o tongo Daniel team, hingke six o tongo Dorimon team, hingke seven o tongo Tiprasa 01 team, hingke eight o tongo Legend team, hingke nine o tongo Jones Army team, hingke 10 o tongo Twi Kwrangma, Twi Kwrangma, Twi Kwrangma team, o Twi Kwrangma team ya do, borok Twi Kwrangma game back sinchio, gang ta mane borok kaisa gang back hwnwi, hingke 11 o tongo Phang team, hingke khe 12 number o tongo Belonia team A, hingke 13 number o samnai rwgina, 13 number o wngkha Young Star, Young ya, hingke four number o tongo Corona team, Corona team rok se phaisiro, hingke 15 number o tongo Only Prime hwnwi, Only Prime team, hingke 16 number o tongo Larima team, hingke tai 17 number o tongo Belonia team B do. Tini last date do, 28 tarik o video khai tongo. Hingke 18 number o tongo Super Edit, 19 number o tongo X Gang, X Gang. Hingke tai rok hingke payment rok khai kok list chwng khai tongkho. Network kisa issue ni bagwi je list register khaimani abo chwng naimaya wng tongo, tikhlai naimaya wng tongo ta. Hingke chwng tobo je sab sabni team ni list najakha, norok khna khana. Hingke chwng je list najakya, rohorjak phano list najakya wng tongnai rok ta kiri di do, kuno amtwi rok thana ta kiri di. Chwng bongni list nanai, tamni hingke network kisa issue ni bagwi chwng chini phone ni kuno Chrome wngswng, kuno jaga Google wngswng, mane file, mane kaisa apps o habwi se maliya, chwng register khaimani sabo register khai tong, sabo khaiya tong, live bo tini khai se maliya, tamni hingke network pura issue. Hingke miya rok to norok saimano ani para bo kisa network issue wng tongo, ang nono live wngphuru, daily wngphuru no daily sai tongo live kisa network issue sini para o. Hingke hari 300 jora tei last date, hingke norok ni bwskango o video khwna phungo upload wngnai, hingke khe puila o sama bagwi sab sabo kisa sa jol jakha, sabo kisa kisa ano iko ang sai borok amtwi wngnai mane fraud scam rok wngnai hinwi atwi rok bai bikha, hingke norok kisa nongni comment rok share khailai di, hingke norok nongni rules kisa sai khna rwmani do. CS o point bai narakjaknai, kuno je boi wngnai, boi sini paya atiya, mane point bai do, point tao 1 kilo, point bwswk manai abo chwng reveal khaiya kho post khairnai, hingke boya, boya, mane boya masa khe bwswk point manai abo chwng post khairnai, hingke tamo silai silai use ma khainai, tamo silai silai use ma khaya, je ma khaya abo swijak abo use ta khaisi ta do, hingke tai iko vector rok ta nadi, ke Max 7 rok ta nadi, amo rok bai to kebo bwskang bwskang one one khailai malai gira khai da, hingke tai rok iko grenade rok ta khita di ta, grenade rok tai gulwal rok no bokhogwi tanglai mano, kunu ya gulwal bokhokma rok, hingke gulwal bokhogwi no rwlai mano. Norok revive de bo ri mano, hingke revive de phuru gulwal bokhok jakha ta dol jak tai da, gulwal bokhok mane bokhogwi thwng mano, revive norok. Oi, ang side koklai tong phuru, nwng nijini dolo revive nakha rwsidi. Tobo nongni point rok declare, mane, announce khairjaknai, tini horni bisingo chwng swnamnai khe 1 tarikh o announce khairnai, norok kisa naisingdi khe chini YT norok saimana, Chwlasa Rider, norok o jaga no norok post o nuknai, tamo bo hai details nokno jotono o jaga update choli tongnai do. Hingke norok kisa sa live ni bagwi chwng sanai nokno, advance sainai do, je team tabuk romdi team to kwbangma sokpaikha, haiphano team kwbangma sokpaimani bisingo bwswk team jora twi chwng mwthwngnai tabuk romdi, pas team, mane pas team hwnkha khe, mane BS khaina hwnkhe 10 team khlai tongo, pas team jora twi phano mwthwngnai, oi khe chwng announce khainai ya tin team, mane tin jona team ta, tabuk romdi tin jona khe soi team khlai tongo do, mane borokno BS khaina hwnkha khe, ya hai khe sakhalainai ta bwswk team borok ma thwngnai, mane je team mwthwngnai rokno borokno sakhalainai, o dino norok ma thwngnai, bwswk time theke norokni suru, second o norok, third o norok, five o norok, oi khe sainai. Hwnkhe norok kisa je register khainai rok kisa swrwng pan tonglaidi, painani bagwi hai da. Hwnkhe prize rok jotono 1 tarikh o announce khairjak bainai, prize bwswk nai, hwnkhe runner prize ja mano maya abono chwng decide khai tonglaio. Runner no bo kisa swk rwmani chao hai da, bo second o tikwi kisa swk mana muchungnai, hwnkhe tai third o tikino kisa swk mana muchungnai. Tobo first to manai manai prize hai da. Hwnkhe second o rwja mano maya abo chwng kisa decide khai tonglaio. Tobo belai mane borok kwbang wngkha khe manai, kwbang ya khe maya phano chance tongo. Tobo nijini usul phai tai 200 300 swk da 100 200 da ma chana ya bo mane wngwi mano ta do. Tamo hai na bala. Ok phai gri.